Seorang perempuan pedagang mie jongkok di Jalan Imam Bonjol Rantau Perapat Kabupaten Labuhan Batu yang mempertahankan gerobaknya di tengah terjangan angin puting beliung. Videonya viral di media sosial. Perempuan tersebut diketahui bernama Vika, status sebagai ibu rumah tangga yang kesehariannya berjualan mie jongkok. Akibat terjangan angin puting beliung yang terjadi Sabtu 9 April 2022 sore, barang dagangan dan gerobaknya hancur berantakan. Sejak kejadian itu, pedagang mie jongkok tersebut belum berani membuka dagangannya sampai cuaca di Rantau Perapat segera mereda. Sementara itu, rumah warga di seputaran kota Rantau Perapat, Kecamatan Rantau Utara, Kabupaten Labuhan Batu juga mengalami kerusakan dan porak-poranda akibat diterjang angin kencang yang disertai hujan deras. Selain menghantam puluhan rumah warga, angin kencang juga menumbangkan baliho, merobohkan beberapa pohon besar dan menimpa rumah warga. Tidak sedikit rumah warga yang mengalami rusak berat akibat tertimpa pohon besar. Kerusakan parah akibat dihantam angin kencang umumnya pada bagian atap rumah, di mana atapnya ikut terbang berhamburan, sementara ada kerusakan rumah juga diakibatkan tertimpa pohon. Sebahagian warga yang rumahnya mengalami rusak berat karena hantaman angin puting beliung terpaksa sementara menumpang di rumah sanak saudaranya. Dari Labuhan Batu, Sumatera Utara, tim Jurnal TV melaporkan.